blant a gobeithio bod chi gyd yn cadw'n ddiogel a dwi'n siŵr bod yna gynnwrf mawr yn tai bob un ohonych chi'n edrych ymlaen at y Nadolig. O tybed pa fath o anrhegion fasech chi blant yn dymuno cael y Nadolig hwn? Doli neu tractor newydd efallai, beic newydd, neu falle iPad neu ffôn. Wel, mae'r traddodiad o roi a derbyn anrhegion yn mynd yn ôl ers amser maith. Un o'r rhesymau am roi anrhegion adeg y Nadolig yw cofio'r anrheg anhygoel y mae Duw wedi roi i ni, sef yr arglwydd Iesu. Dych chi'n cofio ddwy wers ola dych chi wedi gael yn yr Ysgol Sul? Iesu'n cael ei eni gan Eirian Roberts o'r parc, a'r angylion yn dod ar newyddion da i'r bugeiliaid gan Sian Emily. Wel, heddiw blant, dyn ni am ddarllen stori gyda'n gilydd am y 3 gŵr doeth. A mae'r stori wythnos yma yn dod o'r Beibl bach i blant, Anrhegion Nadolig. Daeth pobl o bell i ddinas Jerusalem. Cnoc, cnoc, cnoc. Dod i gnocio ar ddrws y palas. Rydyn ni wedi dod i weld y brenin, medden nhw. Y brenin newydd sydd wedi cael ei eni. Roedd y brenin Herod wedi gwylltio'n gandryll. Brenin newydd? I gymryd ei le o? Byth. Plygodd y dynion yn isel o'i flaen. Rydyn ni wedi teithio yma o'r dwyrain, medden nhw. Wedi gweld seren newydd ddisglair a'i dilyn hi'r holl ffordd yma. Seren newydd i freni newydd. Brenin i'ch pobl chi, yr Iddewon. Taith bell oedd hi weld y brenin newydd. Dywedwch wrtho ni ble mae o. Roedd y brenin Herod yn poeni'n fawr. Pwy allai'r brenin newydd yma fod? Yna, cofiodd rhywbeth ac anfon am ei ddynion doeth. Amser maith yn ôl, fe wnaeth Duw addo brenin i ni, meddai Herod wrthyn nhw. Wyddwch chi ble bydd y brenin newydd yma'n cael ei eni? Ym Methlehem, syr, oedd yr ateb. Dyna ddywedodd yr hen broffwydi. Roedd y brenin Herod ar dan eisiau dod o hyd i'r brenin newydd, her mwyn cael ei ladd, ond roedd o'n rhy slei ddweud hynny wrth yr ymwelwyr. Rhaid i chi fynd i Bethlehem, meddai'r brenin Herod wrthyn nhw. Pan ddewch chi o hyd i'r brenin newydd? Dewch yn ôl yma i ddweud wrtha i. Rydw unau am gael ei weld o. Ar noson honno, fe welson nhw'r seren unwaith eto, a'i dilyn i Bethlehem. Roedd y seren yn edrych i lawr o'r awyr, yn union dros y lle roedd Iesu'n cysgu. O'r diwedd, dyma ni wedi dod o hyd i'r brenin newydd, medden nhw, wrth blygu lawr o'i flaen. Yna, tynnodd pob un anrheg o'i fag i'w roi i'r brenin newydd. Aur ydy fy anrheg i, meddai'r ymwelydd cyntaf. Thys ydy fy anrheg i, meddai'r ail. A myr ydy fy anrheg i, meddai'r trydydd. Roedd yr rhain yn anrhegion drud, anrhegion gwych i frenin. Ond pethau od iawn i'w rhoi i fabi bach. A dyma chi lun y fan hyn o'r 3 gŵr doeth wedi dod â'i anrhegion i'r baban Iesu. Fe fy'r brenin Herod yn disgwyl ac yn disgwyl, ond daeth y dynion ddim yn ôl ato. Duw oedd wedi hanfon adref rhyw ffordd arall. Anfonodd y brenin ei filwyr i Bethlehem. Lladdwch pob bachgen sydd heb gael ei ben-blwydd yn ddwy eto, meddai wrthyn nhw. Dydw i ddim eisiau'r un brenin newydd yn fy ngwlad i. Ond oedd Mair, Joseph a Iesu ddim yno. Roedd Duw wedi anfon angel i'w rhybuddio nhw. Brysiwch, brysiwch, meddai'r angel. Dydy hi ddim yn ddiogel i chi aros yma. Felly fe fydd rhaid iddyn nhw godi'n ganol nos a chychwyn i rywle lle na allai'r brenin Herod ei brifo. Wnaethon nhw ddim mensio nôl adref i Nazareth, nes clywed fod Herod wedi marw. Mae gennai 3 anrheg ymlaen y fan hyn, blant, ac ar yr anrhegion mae yna label. Gadwch chi weld beth mae'n deud ar y cyntaf? Llawenydd. Ydyn ni'n llawen fel y doethion pan fyddwn nhw'n meddwl am Iesu, neu pan fyddwn yn yr Ysgol Sul yn dysgu amdano? Gadwch chi weld beth mae'n deud ar yr ail anrheg? Addoli.
Ydyn ni'n addoli Iesu fel y doethion? Mae addoli yn golygu dangos i Iesu ein bod ni'n ei garu, efallai trwy ganu neu weddio. A mae'r trydydd label ar yr anreg yma yn dweud y gair rhoi. Ydyn ni'n rhoi anrhegion i Iesu fel y doethion? Pa roddion y mae Iesu eisiau gennym ni? Yn gyntaf, mae Iesu eisiau ein calon, y gwahoddiad i ddod i fyw gyda ni. Mae Iesu eisiau ni ddefnyddio popeth sydd gyda ni mewn ffordd sy'n ei blesio ac sy'n gymorth i bobl eraill. Dwi am ddarllen 2 adnod i chi rwan blant o Mathew pennod 2, adnod 10 ac 11. Roedden nhw wrth ei bodd. Pan aethon nhw i mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam, Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Yna dyma nhw'n agor eu paciau a rhoi anrhegion gwerthfawr iddo, aur a theis samer. Roedd y gwir doeth y dynion pwysig yma wrth ei boddau yn cael cyfarfod y plentyn bach yma. Naethon nhw hyd yn oed disgyn ar ei gliniau o'i flaen. Roedden nhw'n gwybod ei fod o'n fwy na plentyn cyffredin. Duw ei hun oedd y plentyn, sef Iesu, wedi dod i lawr i'r byd atom ni'n helpu ni. Rwan mae gan bob un ohonych chi blant becyn adre, gyda amlen yn dweud Wythnos 4 ar amlen. Tu mewn yr amlen mae gennych chi gerdyn gwyn, tebyg i hyn. A be dyn ni eisiau chi wneud wrthos yma blant ydy troi'r cerdyn gwyn yma yn llun o anrheg. Gewch chi ddefnyddio pinne ffelt, penseli lliw, glitter, riban, unrhyw beth ydych chi isio. Ac ar ôl i chi wneud llun o anrheg, ar gefn y cerdyn, mi faswn i'n hoffi chi sgwennu gweddi bach i ddiolch am y baban Iesu. Dwi wedi gwneud un y fama fel esiampl neu ddarllen eich chi wan. Gweddiwn. Diolch i ti o Dduw am dy fab Iesu Grist. Diolch i bod ni'n cofio amdano bob Nadolig. Helpa ni i'w dderbyn yn llawen yn ein bywydau. Amen. Felly gobeithio gewch chi hwyl ar wneud hynny blant. A hefyd, yn y pecyn, mae 2 dudalen o bosau a pethau bach crefft i chi gael gwneud. Wan hefyd, dwi'n siŵr bod chi wedi sylwi yn yr amlen fawr bod yna anreg bach yn yr amlen wedi lapio. Dwi eisiau chi drio dyfalu beth sydd yn yr anreg bach. Ac wedyn mae croeso i chi agor yr anreg bach heddiw a bwyta be bynnag sydd ynddo. Diolch yn fawr i chi am wrando blant a dwi eisiau dymuno Nadolig llawen iawn i chi gyd a'ch teuluoedd. Hwyl fawr!